Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الدهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan lagi bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf ini bahwa ia mengetahui akan hal ihwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek perkataan inilah ia. Nah, jadi setelah kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita diwajibkan untuk mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena syahadat itu ada dua. Ada ngarannya syahadatut tauhid, yaitu la ilaha illallah. Ada ngarannya syahadatur rasul, yaitu Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi setelah mengenal Allah, sudah kita mempelajari sifat 20, rukun iman sudah juga. Nah, wajib kita mempelajari tentang Rasulullah. Kenapa? Karena ma'rifatun nabi fardu ainin likulli ahadin. Jadi ulama, mengenal Rasulullah itu adalah hukumnya fardu ain. Arti fardu ain itu masing-masing dari kita, lelakian babinian, itu wajib mengenal Rasulullah. Kenapa? Karena ketika kenal, al-ma'rifah sababul mahabbah. Ma'rifah itu menjadi penyebab cinta. Jadi dengan sebab kita kenal lawan Nabi, nah disitulah karena kita cinta lawan Nabi. Amun kada kenal kayak apa cinta? Nah, itu istilah babinian. Lalu ujar nakuitannya, ikam ku kawinakan nakai. Oh, kada bahe ulun kada cinta. Kenapa? Karena ulun kada kenal. Nah, itu lalu kuitannya kenalakan. Nah, lelakiannya ikam masal tahu aja, ada kalau nang di pondok nang pena gundul-gundul tah. Nah, itu orangnya, oh itu kah bah biar kada bejujuran kada apa-apa bahe. Nah, yalah umbah kenal lalu cinta, tak kenal maka tak cinta. Nah, itu tah. Jadi perlu kita mengenal Nabi. Kenapa? Supaya cinta. Jangankan mengenal Nabi, meminandui Nabi, mengenal guru gin harus. Makanya sebelum belajar itu apa? Ikhtiyarul ustaz. Jadi di dalam kitab Ta'lim Muta'allim, sebelum kita belajar itu jangan asal belajar aja, pinandui dulu gurunya. Arti pinandui gurunya nih tamatan mana, nang diajarakan apa. Nah, jangan asal memandang casingnya aja. Nah, itu jangan asal memandang casingnya aja. Jadi lihati, oh ini tamatan ini, oh berarti ahlus sunnah wal jamaah. Jadi jangankan mengenal Nabi, mengenal guru kan harus kita. Nah, itu karena salah guru, salah akidah kena. Salah akidah, ya nang napa masuk neraka kena tak. Nah, itu. Nah, jadi kesimpulannya nang wajib kita kenal 3. Nomor 1, ma'rifatul mursil. Mengenal al-mursil. Mursil itu orang nang mautus, ya Allah. Nang kedua, ma'rifatul mursal. Mengenal orang nang diutus. Siapa nang diutus? Ya Rasulullah. Nang ketiga, ma'rifatul mursal bihi. Nang dibawa Nabi. Apa nang dibawa Nabi? Agama Islam. Jadi nang kita kenal, wajib kita mengenal Allah, wajib kita mengenal Rasulullah, dan wajib kita mengenal agama Islam. Kenapa? Karena itu karena takonan kita di dalam kubur. Marabbuka, maulah kada tentang Allah lah, amun kada kenal kada kau menjawab.
Waman nabiyuka, siapa nabi engkau? Maulah kisah Rasulullah amun kada kenal lawan nabi, kada kau menjawab siapa nabi, kenal jakada. Kemudian tentang agama, napa? Wama kiblatuka, napa kiblat engkau? Amun kita kada kenal lawan agama Islam, ya kalah. Nah, jadi intinya kayak itu. Sebelum kita melanjutkan pelajaran, buah kenal yaitu adalah cinta. Nah, jadi cinta itu mengikuti bagi kenal. Semakin kenal orang itu lawan Nabi, maka orang itu semakin cinta lawan Nabi. Nah, itu tak. Apa jar bahasa ya? Mun kada salah lah. Weteng tresno jalalan suku kulino. Nah, ya lah. Nah, itu weteng tresno jalalan suku kulino. Banyak melihat, akhirnya jatuh cinta. Nah, kemudian pulang apa lagi? Nah, tetapi pulang bilanya cinta, jadi tadi apa? Ma'rifah membawa kita kepada mahabbah. Cinta apa? Kenal membawa kita kepada cinta. Cinta membawa kita kepada mutabaah. Jadi ma'rifah membawa kepada mahabbah, mahabbah membawa kita kepada mutabaah. Apa arti mutabaah? Mutabaah itu ia mengikuti Nabi. Ya nang akhirnya hakon mengumpati Nabi. Kenapa? Cinta. Ya ujar Nabi sembahyang ini dilakukannya. Ya nang jen Nabi sembahyang tahajud digawinya. Padahal umat tengah malam mata kalat kayak sauk. Tetapi gara-gara ingat cinta lawan Nabi, ya nang akhirnya napa? Hakon bangun malam. Jen Nabi sembahyang qobliyah, sembahyang ba'diyah. Padahal awak uyuh. Cuma ujar Nabi, qobliyah ba'diyah gawi, sembahyang duha gawi, sembahyangnya. Nah, itu tah. Nah, apa jar man ahabba syai'an fahuwa abduh. Barang siapa cinta lawan sesuatu, maka ia menjadi budaknya sesuatu tadi. Ngaran budak apa nang disuruh dikerjakan. Nah, itu tah. Cuma kita mengenal Nabi, sekadar catatan adalah kita mengenal Nabi itu sekadar mengikut, bukan menjadikan Nabi jadi Tuhan, kada. Nah, itu tah. Jadi kita mengenal Nabi sekedar mengikut. Jadi mengenal Nabi sampai kita mahabbah, lalu kita mutabaah, bukan sampai menjadikan Nabi itu Tuhan, kada. Nah, itu tah. Nah, kemudian ulang apa lagi jar? Jadi ulun-ulang kenal membawa kepada cinta. Jadi tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak mengikut. Nah, itu tah. Ujakan anakan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta maka tak akan bersama. Ya lah. Nah, itu tah. Nah, Fajar, nih malam ini kita mengenal kisah Nabi nih. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberanakan di negeri Mekkatul Musyarrafah. Mudah-mudahan kita ke Mekkahan seberataan lah. Mekkah itu amun di dalam Quran apa aja di Bakkah. Jadi Mekkah itu di antara ngaran lain daripada Mekkah yaitu Bakkah. Bakkah itu baka ya bagi menangis. Kenapa? Karena berapa banyak orang nang datang ke Mekkah itu melihat Baitullah itu pasti menangis. Saking kararinduannya, padahal rasa kada mungkin seorang nita tulak umroh, padahal rasa kada mungkin seorang nita tulak haji. Cuma Allah menciptakan jalan tangdang sanak nang membawai, tang keluar rumah tasepak intan, sekalinya dapat duit, padahal rumah tiup angin gen rabah. Cuma ada aja jalannya mun Allah Ta'ala nak mengabulkan lah. Sekalinya sidin ini bisi anak babinian dikawini bos batu bara. Ngam kada gampangan ya kalah. Iya nang saparanakan pian artinya sepian abah pian mama pian tulakan umroh. Nah kan tang ada aja ya nang tatangis pian melihat Baitullah itu kada gampangan. Apalagi batis bedahulu di jejak Arab makinnya ya Allah. Nah, jadi Makkah, Bakkah. Ada juga yang memadahkan ngaran lain daripada Makkah yaitu Ummul Qura, negeri nang pertengahan. Nah, jadi Makkah itu pian negeri nang pertengahan, lebih pertengahan lagi ya Baitullah ya Ka'bah.
Makanya kita nih seberatan sembahyang menghadap Ka'bah. Kenapa? Karena Ka'bah itu di pertengahan. Nah, itu tak. Lalu ada terbaca di kitab Bajuri, ada babul qadha. Babul qadha itu masalah memutuskan suatu permasalahan lah. Qadi, babul qadha. Itu babul qadha itu kantor qadi itu harus di tengah-tengah. Kada di kiri, kada di kanan, kada di timur, kada di barat. Pokoknya harus di tengah-tengah. Nah, kantor itu harus di tengah sekalinya. Makanya ini di muka di belakang musola nih kita olah kantor. Amun takasi itu kantor napa yo? Ke pinggiran, kasihan ulun mendatangi mulai situ. Ya kan itu kasihan nang di sana tuh apa orang tua nang di sana apa ngarannya anu motor, kasihan nang menuju ke sana kejauhan. Jadi ngaran kantor tuh harus di tengah. Kayak tujuan babul qadha itu kantor qadi itu harus di tengah-tengah. Supaya saking adilnya, jadi bilanya ada kena bahwal bobohan kanan lawan bobohan kiri tahwal. Jadi qadi apa? Kawat di tengah-tengah. Nah itu tuh. Sampai cangang genjer kodi itu tah berat pian jadi kodi inilah sawat saano apa cengang aja gen kada boleh cengang ke kanan terlalu banyak, kada boleh cengang ke kiri terlalu banyak, cengang ke kanan terlalu banyak kalau pena ditampai orang nah aja orang ya kalah nah ya sudah bisa runtuh iman ya kalah nah itu. Atau cengang ke kanan, nah aja orang, ya sudah memutuskan perkara. Cobakan menghukum nang sebelah kanan bisa tampar orang, ya kalah. Jadi cengang ke kanan jangan terlalu banyak, cengang ke kiri jangan terlalu banyak, harus tengah-tengah. Bahkan sampai-sampai duduknya pun kodi itu harus di tengah-tengah. Jadi di sini nang bermasalah, di sini bermasalah, di tengahnya adalah kodi. Nah itu saking adilnya tah. Nah sama Mekah itu Ummul Qura, negeri nang pertengahan. Berarti Ka'bah itu adalah pertengahan juga, berarti tak cocok aja pang seberatan kita menghadap Ka'bah. Kenapa? Di pertengahan. Coba kan misalnya Ka'bah di kutub utara situ, ya Allah, wah kayak apa menyembah? Menyembah aja kayak apa menghadap sembahyang nah itu tah. Nah kemudian ulang apa lagi? Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi Muhammad SAW diberanakakan di negeri Mekah yang mulia dengan beberapa petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kampungnya itu kampung Ma'la. Nah jadi amun kita nelah sa'i, jadi tuntung tawaf tuh sa'i biasanya orang dah. Nah sa'i ada sofa, ada marwah. Makanya bila ada anak kamber ya nang mengarang sapa marwah ya lah. Itu ada sapa, ada marwah. Jadi sofa marwah. Biasanya sofa itu ganap. Jadi kita mulai sofa lalu berjalan ke marwah. Satu dapat tak? Marwah tuh ganjil. Satu. Mulai marwah pulang berjalan ke sofa. Apa? Dua. Nah jadi kaidahnya itu ulun gak ada tahu pian. Dahulu pernah tulak sorangan. Tamat SD masuk Darussalam setahun kalau ada salah tah. Tamat SD masuk Darussalam setahun, tulak sorangan lawan guru bang, lawan Abu Ya Syukri Unus tah. Jadi kekawanan ini pian ngaran ulun kisahnya sekolah pondok padahal hanya awaliyah. Kelas 2 pulang, kelas 2 awaliyah masuk ke Taman Darussalam dimasukkan guru kelas 2 awaliyah. Kakawanan ini sangka kakawanan ulun nih bobohan pondok akhirnya tahu juga artinya kita sesama bujangan ini nah. Amun mau umpati bobohan rombongan talawas. Karena ada orang nang bakami, ada orang nang behera. Bahanu istirahat ngaran tebawa nang tuha. Mangga saja. Ya nang ujar nang bohon nang bertiga nih ulun lah kawan bertiga kita aja nyaman kita anu apa ngarannya apa belaju gitu tah. Ya nah akhirnya pian waktu sa'inya itu 14 kali putaran. Kenapa? Karena ulun menghitung nangga itu sofa marwah sofa sekali, sofa marwah sofa 2 kali, padahal itu sudah 4 kali. Dahulu pakaian tuntung daripada seorang ya lah. Kenapa? Karena sidin 7 aja seorang 14 ada gambangan. Nah itu taham tak umpati sasat ya sasat juga ya lah.
Orang sasat di hutan gitu nah. Lalu melihat ada kucing. Nah, ini kucing ini biasanya kucing kampung. Iringi kucing setengah jam iringi kada dia juga jalan keluar, ecing. Mana juga nih jalan ke kampung, ujur kucing unda jin sasat. Ya Allah. Nah, itu tuh ujin unduh saja atau umpati orang sasat ya, ngumpet juga sasat. Nah, itu. Ya mulai itu tuh pian tahu ingat benar sudah sa'i itu pokoknya bilanya di sofa ganap, bilanya di marwah ganjil. Nah, ketika kita sudah di marwah, lalu di marwah tuh nang mana umroh nih kaum mahayal nih lah. Nah, umbah marwah ada pintu gerbang, ada pintu keluar kita. Di pintu situ ada hammam 1000 ngarannya. Hammam WC-nya 1000 buting. Itu gen begendoh juga, itu gen baantri juga 1000 buting dah. Nah, kemudian naik ada maktabah. Maktabah itu tempat sebenarnya itu tempat kelahiran Nabi, rumah Nabi. Cuma ditulisi maktabah perpustakaan. Nah, itu. Nah, jadi di situ kampung Ma'la. Ma'la itu jadi kita bagian yang tertinggi Ma'la. Makanya kan bilanya kita dari Marwah ada lawang, itu naik tuh ke atas. Naik ke atas tuh kan bagian yang tertinggi. Ma'la itu tempat nang di atas. Nah, itu tah. Mudahan kita kesanaan aja nih lah. Nah, itu. Umbah Ma'la naik lagi. Ada ngarannya kampung Hajun mulang ngarannya. Nah, itu. Nah, apalagi jar yang mulia dengan beberapa petunjuk daripada Allah Ta'ala akan kemuliaannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di waktu diberanakannya oleh ibunya. Dan nah, jadi banyak kemuliaan telah jangankan waktu beranak, waktu Nabi di dalam parut kan Sayyidatuna Aminah mama Nabi itu kada pernah mengidam. Nah, lain kan terkadang bebinian dah. Bebinian kita itu terkadang mengidam macam-macam nang dikidam dah. Nah, itu. Bahkan sampai kayak Siti Khadijah pun mengidam juga, cuma Siti Khadijah mengidamnya buah surga. Ya nang Siti Fatimah tah. Ketika Nabi rindu dengan bau surga, Nabi mencium lawan Siti Fatimah. Kenapa? Karena Siti Khadijah mengidamnya buahnya buah surga nang dibawakan oleh Jibril alaihissalam. Lain kita mengidam buah naga. Ya nang anak bau naga tuh ya Allah. Nah, itu tah. Mengidam kada. Maka mengidam ini antik benar ya lah. Apa-apakah nang dikidam dah. Abahnya jar uluh anak menjape gundul kai ya Allah. Izin nang laki aku jar gundul kada jar harus nang itu nang gundulnya. Nah, itu. Merasa berat kada waktu melahirkan Nabi tah. Merasa berat kada. Nah, itu keistimewaannya. Lalu Nabi lahir pun pulang dalam keadaan sudah bersunat. Namun kita kan disunat nih. Nabi itu lahir satu riwayat ada sudah bersunat. Bahkan Nabi itu lahir dalam keadaan sujud, bahkan Nabi lahir dalam keadaan sudah bercelak mata. Keistimewaan. Nah, itu tak. Bahkan menggenggam pulang. Nah, menunjuk ke atas. Jadi Nabi itu lahir dalam keadaan sujud menggenggam kecuali sabbabah. Ini sabbabah ngarannya nih. Anu sabbabah nih talunjuk. Kenapa jadi sabbabah? Sabbabah tuh orang nang menyumpahi. Karena biasanya menyumpahi itu pakai talunjuk. Jadi bahasa Arab nih sabbabah talunjuk. Karena sabbabah tuh orang menyumpahi. Karena orang menyumpahi itu pakai talunjuk. Muha nyawa jangan kayak itu lah. Kadidenang pakai apa misalnya nih jadi apa? Kalingking muha nyawa ini kah aja ya Allah kan mau pasti pakai pasti pakai talunjuk. Ya nang menunjuk ke itu nah. Nabi sujud, lahir dalam keadaan sujud menunjuk ke atas. Model kayak berdoa. Nah, itu tah, model kayak berdoa. Cuma jangan dua diganti lah. Kalau misalnya berdoa diganti lawan yang ini aja lagi. Jadi ya Rabbi bil Mustafa beliau. Jangan. Ini Nabi menunjuk ke atas model gaya berdoanya. Nya orang menunjuk tuh kan tanda hendak tah. Ulun hendak itu. Jangan menunjuk tuh tanda hendak. Nah, kemudian ulang. Dan Nabi itu lahir di antara dua pajar. Pajar sodik dan pajar kadzib ngarannya. Jadi kita ini sebenarnya ada pajar kadzib. Pajar kadzib itu pajar kedustaan. Istilah cahaya itu ke atas. Jadi ada sekitar jam berapa kayak itulah, entah jam 3, entah jam 4 malam.
itu ada cahaya pian, alam ini bercahaya, cuma cahayanya itu satu mat. Nah ini nang begadang aja nang tahun lah, nang merasakan bah. Jadi ada jar, ulun nggak ada tahu juga jam berapanya. Intinya di dalam kitab itu pajar itu ada dua, ada pajar sodik ngarannya, ada pajar kadib. Pajar kadib itu anggaplah jam 4 subuh. Jadi cahayanya itu ke atas, jadi model kayak bercahaya. Cuma mbah tuh redup, pajar kadib, pajar dudustaan tadi. Nah, bilanya timbul pajar sodik, ya subuh tuh ajan subuh. Itu ajan subuh tuh pajar sodik, artinya dasar bujur-bujur tarang sampai ke siang. Nah itu Rasulullah itu lahir di antara pajar kadib dan pajar sodik, di antara pajar dusta dan pajar bujur, menunjukkan Rasulullah ini pembeda nang mana nang dusta, nang mana nang bujur, itu Rasulullah pembedanya. Nah itu tah al-fariq bainal haq wal batil. Nabi Muhammad itu pemisah di antara hak dan batil, di antara kadzib dan shadiq. Nah itu. Dan Nabi lahir pulang di hari Senin. Kenapa jadi hari Senin Nabi lahir? Kada hari Jumat kah? Jangannya pang hari Jumat, kan Jumat ini paling abdul hari nih. Ternyata Nabi lahir hari Senin. Kenapa? Karena hari Senin itu awal-awal Allah Ta'ala menanam pohon. Itu hari Senin, awal-awal Allah Ta'ala menanam pohon itu hari Senin. Jadi Rasulullah itu kayak pohon ganal, nang buahnya diambil manfaat oleh seberataan manusia. Nang seberataan manusia benaung di bawah pohonnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu. Bulan Rabiul Awal. Kenapa jadi di bulan Rabiul Awal Nabi lahir? Jakahnya bang di bulan Ramadan. Ini tang di bulan Rabiul Awal. Kenapa? Karena Rabi itu adalah musim hujan. Jadi Rabi itu musim hujan. Jadi Nabi itu model kayak pohon nang tumbuh di musim hujan. Artinya apa yo? Pohon nang tumbuh di musim hujan itu lakas benar subur. Makanya agama Nabi ini, Nabi berdakwah 23 tahun aja, cuma berapa miliar nang masuk Islam. Nah itu tah. Kemudian ulang apa lagi? Tahunnya tahun gajah. Nya dulu tuh tahun itu pian digelar dengan tahun kejadian. Napa-napa nang kejadian di situ? Oh, kisahnya ada Abraha menyerang pakai gajah. Ya nang disebut dengan tahun gajah. Nah itu. Ada ngarannya Amul Huzun, pulang tahun duka cita, karena di tahun itu Nabi kehilangan orang nang Nabi cintai, Siti Khadijah lawan Abu Thalib. Ya nang digelar dengan Amul Huzun, tahun duka cita. Nah itu tuh bahari tah. Jadi tahun gajah, tahun duka cita. Jadi waktu lahir api nang sudah menyala 1000 tahun tapi yang di Persia itu mati. Pajah. Padahal api itu 1000 tahun kada pernah pajah, sekalinya pajah. Waktu Nabi lahir, artinya jangan menyembah api. Itu salah. Nah, itu tuh Rasulullah nang membedakan. Bahkan nur Nabi Muhammad itu sampai ke Syam pulang. Apa tuh qalatis syafa? Syafa itu siapa? Syafa itu bidannya Rasulullah. Mama daripada Abdurrahman bin Auf. Nah, itu tak mama daripada Abdurrahman bin Auf. Makanya Abdurrahman bin Auf itu sugih sih. Kenapa? Karena menolongi Rasulullah ketika lahir, menolongi mama Nabi ketika lahir. Syafa. Jadi Syafa itu ngaran bidannya Rasulullah. Hunya kurangnya kan. Apa ujar Syafa? Qalatis Syafa fa adaa lahu, nyaringikan pulang sedikit. Fa adaa lahu ma bainal masyriqi wal maghrib. Jadi ujar Syafa, ketika anak ini lahir maka bercahaya masyrik dan maghrib. Ada gampangan Nabi. Jadi awak Nabi itu penuh cahaya. Amun kita lampu mati, dasar kadap sebukuannya. Iyalah, nah itu dah. Amun Nabi lampu mati bercahaya Rasulullah. Ada kisah Nabi tuh masuk ke rumah. Sekalinya sebelum masuk itu Siti Aisyah kehilangan jarum menjahit. Nah itu tah. Bahari kan kadida istilah nang kayak semen-semen tehal. Jadi lantai Nabi itu pasir bang. Tohok mencari Siti Aisyah ngaran lampu pajah. Masuk Rasulullah langsung kelihatan jarum tadi.
Jadi ujar Siti Aisyah, alangkah bercahayanya pian wahai Rasulullah. Kada mungkin orang kada melihat pian jan Nabi, kena ada orang nang kada melihat aku di hari kiamat. Siapa wahai Rasulullah? Yaitu al-bakhil. Orang bakhil tuh kada melihat aku kena di hari kiamat. Padahal cahaya Nabi itu luar biasa. Bil masyariq wal maghrib. Ya ada di masyriq dan di maghrib. Siapa Nabi? Arti bakhil itu bakhil lawan duit kan? Apakah ujar Nabi al-bakhil man dzukirtu indah falam yusalli alayya. Orang nang bakhil itu adalah orang nang bila disebut ngaranku tapi inya kada hakon bersalawat lawan aku. Nah itu orang nang bakhil. Belum lagi nang rambut Nabi beda dengan rambut kita. Di antaranya Khalid bin Walid kah? Khalid bin Walid waktu perang, panglima perang nih Sidin hendak meninggal waktu perang, cuma kada kawa meninggal waktu perang, meninggalnya waktu ditilam. Jadi sahabat-sahabat bahari itu perang hendak mati, namun kita takutan mati, iyalah. Jadi waktu perang sekalinya helmnya Khalid bin Walid nih, Sayyiduna Khalid bin Walid takipai. Ya nang Sidin menerobos pasukan musuh atau mencari helm wara. Jadi jer kakawanan Sidin, kenapa pian jadi hakon rela bana gara-gara helm? Akhirnya pian hakon menerobos pasukan musuh tadi. Uji Sidin, helm ini bukan sembarang helm. Kenapa? Karena di dalam helm itu ada sebuting rambutnya Rasulullah SAW. Jadi gara-gara helm inilah, gara-gara ada rambut di dalam helm, aku memakai helm, ya nah aku kada pernah terbunuh di sini waktu berperang. Cocok aja pang Nabi itu bila perang kada pernah kalah. Kenapa? Jangankan nabinya, rambutnya aja di bawah tuh kada pernah kalah. Bahkan rambut Nabi ini pian pemimpin mana nangka ini kadeda kecuali Rasulullah. Bilanya Nabi batatak rambut itu masing-masing sahabat itu menanai lawan rambut Rasulullah. Kadeda pernah rambut Nabi itu tersentuh tanah. Kenapa? Dirabutakan oleh Rasulullah. Namun kita disapui orang rambut kita. Yalah itu tak ada diherani orang rambut kita. Nah itu tuh rambut Nabi. Kemudian pulang nambah lagi darah Nabi pulang. Beda dengan darah kita. Muhammadun basharun lakal bashar ahadun bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Darah Nabi kada sama lawan darah kita. Pernah diceritakan Nabi bebekam. Nah, itu bagus toh kita telah mengamalkan bebekam dah. Di mana bagusnya yo? Karena itu nang diamalkan oleh Rasulullah. Jadi amun kawato sebulan sekali. Jadi ulun pernah bebekam. Soalnya sebelum bebekam itu pian dipukuli orang pakai bilah lidi. Ada kalau ya jadi pakai bilah lidi tuh dipukuli seluruh awak tak. Nah lalu ulun takoni kenapa julun sebelum bebekam ini dipukuli pakai bilah lidi. Kada pang sebuting kada, mun sebuting bebalar bener ya. Sebukuan itu nabilah lidi. Anu guru jar supaya melancarkan darah. Oh julun kayak itu pang lay guru-guru bahari tah. Melajari Quran kada dapat aku pakai bilah lidi ya Allah supaya lancar darahnya ya Allah. Nah itu tuh supaya lancar darahnya tuh. Jadi Nabi tuntong babakam ada darah. Ujar Nabi lawan sahabat dong kada ingat lagi ngaran sahabatnya siapa lah. Buangakan darahku. Ya nang napa diambil. Umbah itu kada lawas bebulik pulang sahabat ini membawa wadah nang kosong. Lalu jar Nabi kemana ikam membuang darahku nih? Sudah Nabi ulun buang kemana membuang ke tempat nang kada bakalan dilihat oleh manusia. Ujian Nabi kemana? Mana tempat napa nang kada bakalan dilihat manusia? Sudah ulun minum ke dalam parut sudah. Nah itu. Jadi darah Nabi itu diminum oleh sahabat. Ujian Nabi berarti ikam kada bakalan disentuh api neraka. Kenapa? Karena darah ikam bercampur dengan darah aku ujian Nabi. Nah itu. Apalagi air kencing. Air kencing, banyu kami. Itu sebenarnya di dalam kitab itu pian kotoran dari segi manusia. Tapi ini kita sekadar memahamakan banglah ya tahi lawan kami. Itu sebenarnya amun bagi Rasulullah kada berlaku.
Tetapi di dalam kitab itu tahi kami itu bagi Rasulullah adalah fadalah, sesuatu nang lebihan daripada Nabi. Kan ada kalau umdah fadlah itu kan labihan dah. Fadalah, nah itu fadalah labihan. Jadi sesuatu nang labihan kami tahi tadi bagi Rasulullah itu ngarannya fadalah. Nah itu bukan kotoran kada. Nah itu cuma kita menyambat tahi kami tadi sekedar memahamakan apa gerang fadalah nih itu. Jadi bagi Rasulullah itu bukan kotoran tapi sesuatu nang lebihan daripada Nabi. Jadi waktu itu tengah malam Nabi bakami di botol. Kenapa? Karena amun bakami di apa ngarannya di padang pasir kan. Kalau pernah ada binatang, padahal sebenarnya binatang tuh menantikan juga, hendak mengambil berkah Nabi juga tah. Tapi Nabi kada, dibuat Nabi dalam botol, isuk akan dibuang, nah, itu tuh supaya jangan terkena binatang. Lain kita di mana ada lubang samut di situ dikamihi, ya Allah itu tah. Ya nang dikacak kurang tuh ampun seorang, ya nang begenel akhirnya tah ya Allah. Ada padahal samut barangkali itu bukan barangkali lagi ulun yakin menantiakan banyak kami Nabi mengambil berkah, tapi Nabi tengah malam tetap disimpan dalam botol, esok dibuang. Sekalinya bian ada di antara orang nang di rumah Nabi nang kehausan langsung meminum banyuna ada di botol. Itu esok harinya Nabi hendak membuang, jadi Nabi mana nih banyak kami kededa lagi nih. Takonnya siapa nang meminum banyu kami di dalam sini, meminum banyu di dalam botol ini. Lalu ujar nang orang di rumah Nabi, ulun Nabi malam tadi ulun kehausan, cuma Nabi ulun ini kada pernah meminum banyu nang lebih lezat daripada banyu itu. Banyu napa itu? Lah jan Nabi banyu kami. Akhirnya napa? Ujar Nabi ikam kada bakalan sakit parut. Ya nang kisahnya diceritakan nang orang meminum itu sampai meninggal dunia kada pernah lagi sakit parut. Nah ini ya beda dengan banyu kami kita. Yalah jangan sakit parut karena loba kami aja kan atau ya kalah. Nah itu tuh jangan tuh banyu kami. Nah Nabi beda, Muhammadun basyarun lakal basyar ahadun. Terakhir paluh Nabi. Yalah paluh Nabi pulang. Jadi paluh Nabi itu kada sama lawan paluh kita. Napa paluh Nabi contohnya kisahnya? Ada Ummu Sulaim. Jadi Ummu Sulaim itu kebetulan Nabi guring di rumah Ummu Sulaim. Ngaran manusia kan Nabi Muhammad tuh manusia, tetapi bukan seperti manusia biasa. Artinya kita bilanya di tengah hari atau di asrama telah guring itu bepaluhan awak. Kayak itu juga Nabi guring di tengah hari bepaluhan. Iya nang paluhnya tadi napa? Ditanai oleh Ummu Sulaim. Akhirnya Nabi terbangun, je Nabi gak senapa ikan paluh aku ujar Ummu Sulaim paluh pian Nabi hendak ulun jadikan minyak harum. Jadi paluh Nabi itu menjadi minyak harum. Ya nang napa aja warikul Mustafa apa wa irqul Mustafa litibi tiba. Ya adalah wa irqul Mustafa, paluh Nabi itu menjadi minyak harum bagi minyak harum. Seandainya paluh Nabi ditataikan lawan minyak harum, maka minyak harum tadi ampe bebau harum. Ada gampangan? Paluh Nabi ini paluh Nabi tatayakan lawan minyak harum, ternyata minyak harum tadi ampe bebau harum, kalah tadah dapat paluh Nabi. Kayak apa supaya minyak harum ini bebau harum pulang? Campurakan paluh Nabi ke minyak harum, maka minyak harum tadi bebau harum pulang. Nah itu. Padahal awak Nabi toh bebau harum sudah, tapi tetap ya Nabi napa? Berminyak harum ulang melajari kita nih, padahal Nabi itu kada perlu minyak harum. Waqaful Mustafa apa tanang komaron doh. Waqaful Mustafa kalwardinadi. Yang lah wa itruha yabqa idza massat ayadi. وأمن والوها كل العباد وأمن والوها كل العباد وأمن والوها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا وكف المصطفى kalwardinadi. Telapak tangan Nabi itu kalwardi. Wardi itu bunga mawar. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Bila Nabi menyentuh
benda apapun, telapak tangan Nabi inilah menyentuh benda apapun, maka benda tadi berbau harum. Makanya ketahuan pian di Mekah itu, di Madinah inilah ketahuan nang mana anak yatim, nang mana kada anak yatim itu ketahuan. Bilanya kepalanya berbau harum tuh anak yatim tak. Kenapa? Karena Nabi itu bila tadamu anak yatim pasti Nabi japai kepala anak yatim, sedangkan Nabi bila menjapai sesuatu pasti berbau harum. Bahkan bila Nabi melewati satu gang pasti ketahuan ini bekas Rasulullah nih jar lahir. Anu lalu di gang sini bekas Rasulullah lalu ketahuan. Nah itu tak kenapa gangnya berbau harum. Nah itu tak. Lain kita terkadang nih di WC ini jar bekas si anu jar. Kenapa? Bau jaring. Ya Allah, nah, itu telah bau benar behera. Nah, kemudian dikit lagi lah. Daripada Allah akan kemuliaan Nabi Muhammad di waktu diberanakan oleh ibunya, dan terlalu elok putih rupanya dan terlalu baik perangainya, ya ahsanan nasi khuluqan wa khalqa, dan tingkah lakunya. Ini ada orang tuh pian bungas tapi gawian bilang apa bahasanya, orangnya bungas tapi gawian menyarik. Ada manusia yang kayak itu tah. Jadi ada manusia itu rupanya bagus, akhlaknya bagus. Rupanya bungas, akhlaknya bungas, ya Rasulullah. Ada juga orang itu pian rupanya bungas, sekalinya akhlaknya kada bagus. Atau ada juga pulang rupanya kada bungas tapi akhlaknya bagus. Ada juga rupanya kada bagus, biasa aja rupanya, kada rata. Ya mun rata papan ya lah. Cuma akhlaknya bagus bener. Ada juga pulang muha-muha kada bungas, kelakuan kada bungas pulang. Nah ini bilang parai lalu ya lah. Nah itu tak, orang sudah hilang kelakuan kada baik pulang ya lah, nah parai lalu am. Ya waktu ulun di Martapura pian disuruh guru memilih, ujar guru kayak ini nah. Ikam hendak napa? Ada bebinian bungas rupanya tapi akhlaknya kada bagus. A, B, Jasidin, ada bebinian tuh kada bungas tapi akhlaknya bagus bener, berbakti bener lawan laki. Milih nang mana? Nah itulah milih nang mana. Jadi jar kakawanan kada apa-apa guru kada bungas, jar nang penting akhlaknya bagus. Ujar guru kada aku memilih A, nang penting muhanya bungas. Biar akhlaknya kada bagus. Kenapa? Karena mun akhlaknya kada bagus itu kawa jadi mintakan banyu guru kena minta tawarakan ya lah. Guru Nabi ini lu kada bagus akhlaknya, tawarakan minumnya kan kawa aja lain muhad kada bungas bedahulu itu sederum banyu kada mau bebungas ya Allah. Nah itu tong bejur juga ya lah. Nah kemudian sederum guru menawarkan adalah kada mau, tetap ya itu juga. Nah itu sebagai gayaan guru tah. Nah kemudian ulang, maka di masa lewat umurnya 40 tahun maka dikaruniakan oleh Allah Ta'ala akan Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Nah ketika Nabi lewat 51 tahun kalau kada salah adalah, nah lalu Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj itu adalah hiburan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi. Kenapa? Karena Nabi waktu itu ya nang amul huzun tadi, tahun duka cita tadi. Bini meninggal Khadijah, Sayyidatuna Khadijah. Paman meninggal Abu Thalib. Maka pian Siti Khadijah lawan Abu Thalib ini modelnya itu jadi kandang. Amun kandangnya runtuh, ya nang babi masukkan tak. Nah itu tah, ya nang orang kafir mengganggu tak. Karena Khadijah itu mempertahankan di pintangan pemuda-pemudanya. Jadi bebuhan pemuda kedua ini mengganggu Nabi. Kenapa? Ada Khadijah. Kenapa? Karena bebuhan pemuda itu begawi lawan Khadijah. Ujar Siti Khadijah, coba kan ikam mengganggu laki kok, ikam kada ku bawa begawi. Ya nang kedua ini pian bebuhan pemuda-pemudanya ini menghantam Nabi. Kenapa? Ada Khadijah. Abu Thalib. Adanya Abu Thalib itu menegah daripada akabiru mujrimiha. Orang tuha nang apa bahasanya telah orang kafir nang tuha-tuhanya tah kada wani menghantam Nabi. Kenapa? Ada Abu Thalib, ada nang disegani lagi, ya nang kada wani menghantam Nabi. Sekalinya Siti Khadijahnya meninggal, Abu Thalibnya meninggal, maka dalam waktu bersamaan pulang, artinya dalam 1 tahun itu juga pulang. Kalau kada salah 1 bulan ke berapa kah? Makanya digelar dengan amul huzun, sakit hatinya Nabi luar biasa, sedihnya Nabi luar biasa, kehilangan orang yang dicintai.
kandang rabah ya babi masukkan tadi ya lah. Mbah pang napa? Ya nang umbah meninggal Khadijah, meninggal Abu Thalib, akhirnya banyak orang nang menyakiti Nabi. Banyak orang nang menyambat Nabi, bahkan sampai-sampai hendak membunuh Rasulullah. Kada ada lagi pertahanan. Nah itu tah. Ya nah Isra Mi'raj, jadi Isra Mi'raj itu hiburan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad. Isra kita Bang, Isra kita napa Isra kita? Isra Mi'raj Nabi kan sudah diketahui. Isra kita Bang, ujar guru minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, minal masjid ilal masjid. Isra kita mendatangi masjid, mendatangi majelis ta'lim nang kayak ini nah. Ini Isra kita nih. Yalah, tuntung pengajian Mi'raj to kita. Napa? Jadi mi'rajnya kita apa mi'rajnya kita? Sembahyang. Mi'rajul mukmin as-shalah. Mi'rajnya orang nang beriman itu adalah sembahyang. Jadi bila sembahyang tuh kita naik tuh. Lu anak betakon, surga tuh di mana surga? Hah, di atas kah di bawah kah? Ya kada pernah apa lagi ke surga nih lah. Yalah, cuma ujar Nabi surga itu di atas, neraka itu di bawah. Ngaran hendak naik ke atas itu harus naik di atas, harus naik. Kayak apa naiknya? Yaitu dengan cara sembahyang. Jadi sembahyang kita tuh jadi alar ya, sembahyang kita tuh jadi alar. Nah, jadi mudahan kita jangan meninggal sembahyang nih lah. Itu Nabi jer bilanya ada masalah badaro ila sholah, Nabi itu belakas sembahyang. Jadi sembahyang tuh sesuatu hal nang apa bahasa kita sangat diperlukan. Nabi itu bilanya ada permasalahan napakah, ada persoalan napakah, Nabi itu belakas sembahyang. Hati belakas ya sembahyang sunnah barangkali di samping sembahyang wajib kayak itu. Jadi sembahyang itu penenang hati. Nah itu tah. Yang penting kita sembahyang biar bisa duit 3 miliar aja kata Bapak. Ya yang penting sembahyang. Nah itu biar sugi amun kada sembahyang ya nang gelisah ta. Acam napa pada acam kamal ya Allah. Nah itu nya sugih tapi kada penyembahyang. Nah itu tak. Wasta'inu bis sabri wassalah. Jadi galau tuh bawa sembahyang. Terkadang bisa galau nih lah, jangankan sekarang mulai lagi paut gini lagi jadi galau. Apa balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, aku terus meletus balon hijau, hatiku sangat galau. Janganlah itu hatiku sangat alhamdulillah lagi TK dilah jadi galau sudah. Bapak kayak apa supaya jangan galau? Bawa sembahyang. Ini terkadang bilanya galau lalu mabuk-mabukan, lalu dibawa apa ngarannya buku kukus muntung olah ada gombangan. Nah itu tah galau ndajar ya, nukar rokok tuh akhirnya tuh ya kalah. Nah itu tah dugam dunia gemerlap gak kada, galau tuh bawa sembahyang. Nah itu tah wasta'inu bis sabri wassalah, minta tolong dengan sabar dan sembahyang. Nah barangkali ini bisa ulun sampaikan insyaallah karena kita lanjutkan tentang Isra Mi'rajnya Rasulullah. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita kada dimatikan kecuali bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dimudahkan untuk berhaji berumrah, berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat.